Babuyela ekhaya emva kokunikela umva ledyunivesithi ngenxa yomlilo odale umonakalo wangecawa. Bangamawaka amane abafundi abaye bayokuhlaliswa kwiihotele ezahlukeneyo kwisixeko saseKapa. I don't know what to expect, and I think I'm a bit fearful because I'm going to see the full hall that is not the full hall that I know. And I'm also worried that other students may be triggered because of what has happened. It's quite anxious. I'm sure a lot of girls that actually have burnt rooms are really worried to go back to that. Because I mean, we packed our whole lives in that little room. Abanye bebengungelene ngaphandle kwendawo ebebehlala kuzo belindele ukuthabatha impahla zabo. Me specifically, I've got something like my parents' photos and my photos of my family, which have a lot of sentimental value to me. Unhlapho ebesele eqhelile ukuhlala kwindawo yabafundi iSmart Hall, kodwa ngoku uyakuhlaliswa ukwethutyana kwenye indawo emva kokuba ithe yatsha le ndawo ebehlala kuyo. Ukanti abo zingakhange zitshe indawo zabo zokuhlala bayabuyela kuzo namhlanje. Lo mlilo utshise izakhiwo eziliqela kule campus ze wadala umonakalo ongathethekiyo. Our priority is the safety and health of every student and to create the conditions necessary for a full return to the university's academic program as soon as possible. Ukanti le dyunivesithi ilungiselela ukuqalisa nenkqubo yokufunda ngoMvulo.